Kevadtorm pole enam kaugel. See tähendab, et üle kogu Eesti viivad erinevad väeüksused läbi õppuseid, et tormiks laitmatult valmis olla. Teine jalaväebrigaad harjutas ligi 1000 kaitseväelasega terve eelmise nädala lahinglaskmisi. Sihtmärgi pihta anti Säbru suurtüki, miinipilduja ja tankitõrje tulega. See ongi brigaad. Brigaad sõdib koos, kasutab ära erinevate relvaliikide koostööd, leides nende vahel sünergiat ja selliselt me annamegi vastasele kõige tugevama ja parema löögi. Ajateenijatele anti harjutuste ajal küllaltki palju iseseisvust, mis eeldas aga ka suuremat vastutust ja koha peal erinevate olukordadega toimetulekut. Ajateenija on väga hästi hakkama saanud sellises korralduses. Korraldatakse üle tükki aja ajateenijatele sellist harjutust, kus lastakse ülematel teha ülema tööd, ehk siis ette on antud küll senaarium, aga seda ei ole läbi harjutatud ja inimesed peavad tegema otsuseid põllu peal, andma korraldusi põllu peal ja kõik see toimub reaalajas. Brigaadi ülem jäi õppusega rahule ja kinnitas, et teine jalaväebrigaad on Kevadtormiks valmis. Kevadtormiks me oleme alati valmis. Selles lõigus, kus minnaks ajateenijatega ja meie juurde tuleb selle aastal ka väga hulga liitlasi. Me tahame läbi harjutada erinevaid operatsioonid, koostöö eelkõige siis soomusüksustega, aga see sama relvaliikide koostöö.